Ngeni. Ngiyabingelela akho into ngakho, mobeni. What did I get? I'm fighting for my life here. Utheni ngoku? Thetha. Ufuna ujoin uthetha okanye uzobhaka uyi-comment? Kwenza ngani thina? Guys, I just came to celebrate. I know it's not a lot, but my playlist for Gospel Goes Classic has now 12 saves. It's getting there. Yes. I can't talk back, so I will comment. Comment again. If I got comfortable, I try with DMs. For those who don't know, the therapist, unqualified therapist. They are console abantu bakathixo. And amazing kakade. The highest mountain, looked all around, couldn't find nobody. Went down into the deepest valley. The song I love when I started songwriting at church. Oh, singing. Oh, cool. That is so cool. I thought you said you wrote it. I was like, you wrote a song. I used to see you a lot on campus. I always try to say hi. But I'll come back though. No, I'm talking about revivals that we host. But again, so revivals. I still work with my people that I used to I still work with the people that are nisazondibone Eugene izoba sisinyanya esidikayo kula institution, because I still need to help the people sabawela ukuyivenda. Ngena sithethe phosa imbilini request mfazi kwenza ngantoni. Nomhlomo lekhaya. Okay, but mama kongxaki. Hi darling. Hi my dear, right? Ndiyaphila njani? Ndiyaphila mntasekhaya. Uthi utyiwa yintoni? Yho, ndityiwa ngumzala wam. Yabona ekhaya ne sikhule umama did not have much, yabo. So sancedwa umamakhe, which is umakazi. Umakazi was a teacher. She's retired now. So ndikhulele kumakazi mna. Luckily ndafumana isikolo, ndafunda, ndagraduate. I'm so grateful to umakazi. Umntanakhe mncinci kunam. Ndimovile ndaye eThailand, currently ndise-Thailand phangela khona. Ugel ugraduate ngo-2023 wakhangela umsebenzi akho luck. Ndithi kuye jonga sweetheart yenza ipassport. Kwenza kwakho ipassport qala uyokwenza ii-documents zakho. I will give you a flight ticket. Xa sowuzenzile zonke ii-documents, i-flight ticket ndiza kubhukhela. Qala ngepassport, yesakwa, amboverifya i-degree yakho, all of that. Mind you, nomntu akaphangeli. Yho, ndivele ndiyobala igweja kwenye country. Okay, siyeke indaba yokubala igweja, akazukwazi ubala igweja. Fine. Ndithi kuye, think of something you want to do. Noba uthengisa uForever, noba uthengisa i-Avon, I don't know, I don't have any ideas. Jonga sweetheart, yenza, then undixelele uba imali ne-startup saloo nto. I will send you a startup, then uziqhubele i-business yakho. What is stock se-Forever imalini na? Wathi, yeah, kodwa ndamsendele 6.5. Ndathi jonga ndizaphinde ndikugcwalisele uba ngicela umakazi akugcwalisele wethu, sese-halfway ku-6.5. Yeah. Wayitya ke sana, sabuyela Wayisole entloko. Wayitya wayisole entloko imali. Then yes. Fine.
wayitya ndithi kuye mamela ke sothathi nantsi enye iplug yenza ilicense kuba kwakho kwenza ilicense go to my brother ambothatha imoto yam ulayitsha abantwana besikolo ndashiya imoto uhamba kwam so my brother is always said thengisa le moto because ufuna uthenga imoto encinci and uthi le yam ikhi ipetrol and useless laa moto xa ingasoye business injalo ndithi ke jonga ukwenza kwakho code 10 wenza i-PDP ambothatha imoto phaa kubhuti wam it's available you drive it ndiyipaye off last year you drive it ikwenzele income yo angeke mzala ndinxelelwe ngabantwana mna ndibe ndiqhubena nabantwana akafuni mositsho loo nto phumile ke kuye ke ngoku ndibhizi ke ngoku izinto zam sana lwam ndilithathile luze ngapha kum so ndibhizi ndiyase ndicela undincede ndidinga imali yokuyenza ikhosi andazi ikhosi yantoni ndithi kuye jonga sithathi you had 2023 you have 2024 2023 2024 uba ndikwenzele zonke ezaa zinto bendi-available financially honestly ndandi-available umntanam wayesese-public school ndingenazicommitment ezingako andikwazi andikho available financially ndibhizi izinto zam ntontoni hayi ke and ndayitsho ngevoice note le nto bajonga sothathe kulo nyaka lo nalo zayo ndibhizi kakhulu andina yaflya ke i-voice note yaya kumamakhe yaflya yaya cousin kontoni ndiyafowunelwa ke mna ke eyona nto aba babevuza imifinya apha sincedana nabo umama erhuqwa idivorce phaya bazibona bephumelele bazibona bengcono ke ngoku nabantwana bethu aba uyikrophe out yonke le mizamo bendizama ndizama ukonyula yena kule situation ebekuyo andihete ndiya-understanda like yena umakazi wam ubona umakazi wam wasithatha umama was going through a lot at that time was going through a lot wathi umama wathi jonga sisi khathathe lo ndibe ndilungisa ukuhlala ndizawuphinde ndimthathe wandithatha umama after matric even after matric wayemane esinceda I mean umakazi wayeqala ukufika ereze ayondishiyela izinto like my first laptop ndayithengelwa nguye ntoni yonke laa nto umntana wakhe wayesemncinci because wayesesekwa-grade 7 at the time yabona so varsity life yam mna ndiyiqhutywe nguye yeah ndingulo ke ngokuthiwa yifamily firstly ndi-ungrateful secondly ndizibona ndiphumelele andikwazi kunceda mna umntu udinga uncedo kum I'm not there Hame ngicela ukuqhawula sithanga sami. Ngokuxela ivarate i-truth akho nto ungayenzanga. Akho nto ungayenzanga. Uzenzile akakhalelwa lo wawusisi unguzenzile ongakhalelwayo. Hayi please. Bayeke. Baxele bakithi. You know what? Mna ndingamaxela konke mathumela iviyeni baxele zonke. Hayi lo uzenzile akakhalelwa uqala kakubi awusile. I'm grateful. Inhliziyo yam ingebuhlungu umuntu endixelela uba ndi-ungrateful ewe siba ke ngoku sixelelwa iindaba zethu ke uba wena nobhuti wakho nina esasivefo nina ngoku senisijongele phantsi tontoni ewe ubhuti wam yena wathi ukusebenza kwakhe wasukusebenza kwakhe kubhuti wam yena waphuma kwamatriki wazosebenzela wathatha umfazi wafocus elifini yakhe wamuva out uziphilela ilife yakhe and ungulaa mntu ke ulenze helping hand xa unceda mna I was trying to do something for umntana kamakazi I'm so grateful kumakazi mna I'm grateful to makazi but le yokuzama umuntu ongazameki nyani kaloku and akho nto endingayizamanga mna akho nto endingayizamanga hayi wenze kakhulu sisi ufuna thini wenze kakhulu uyonqena lo mntana awesi mna ayikho mna into yande ndayihendwa in uba kuthiwe ina yabona mna umakazi wayesamthatha bakunika iroof qha
Umakazi njengoba ndahlala eMthatha komnye unyaka, umakazi mna waye wandifunela umsebenzi espy SNP, ndandipakisha amabhoksi phaya ngeholideyi endinceda bethu endigruma ndikhula yes. So I'm so grateful to umakazi and andiunderstandi lo mntana akho yi-only child and umakazi akazuphila forever. Bendizamela nje uba yho zabuya ngam. Mani. Zabuya ngam. Hayi wena. Awungcolile shana. Awurongo for le ayenzile ku. The whole family ke ngoku ke sana ndingulowo kuthiwa babazilibele uba sasingaba ewe sike ngoku kubuyiswa yazi memories zibuhlungu memories ze-divorce kamama kuthiwa bese umama bolo wayesemagezeni wake waya nasemagezeni ngaloko mama wayesemagezeni sibe sihoyene nabo apha ngoku bazibona bengcono yho. Ayibarongo abantu. Wait, did you ever explain your side uba umenze into nomntana okanye? Ndimscreenshotela umakazi ndifuna ukuvuza uthini kaloku because ugirl uscreenshothe ngoku seyecela uncedo this year ndimxelele into yobana jonga sithathe mna kulo nyaka especially after June anamali ndamkhupha ngabom umntana e-public school ndimse-private so I've got financial responsibilities ngoku and ndifuna ukwakha ndinomntana ngoku ndifuna ukwakha ndimakhela ikhaya umntanam so I need ukufocasa on me now. Abantu I was trying to lend a helping hand ayisekho ngoku. Kakade ayisekho kakade uzamile. Ugirl ke mna I'm trying to figure out because umakazi angumntu unenhliziyo enjanjani. I think she cropped up yonke lento and on her side wazama ukuzenza avele emhle wa screenshota apho ngokwecela uncedo wanda mna ndangabikho available because nyana ndikho available akamakazi ngani to this thing awurongo lo mntana sis because ndimsendele mna all the yabona ke mna ke ndingumntu I've used my phone for like 3 years already and I back up a lot of the like ndingumntu ongadelete wethu and all of that and not that ndigcinela abantu i-grudges or whatever I just keep things xa ndingenasizathu sokudelete so ndibuyele back to i-conversation from as early as when you started calling from the time ndandimbuza and wasukela uba ndimbuza uba sowuphangela na wathi yena ubambile wayeke wabamba kwenye i-furniture shop waphela umsebenzi waphinde wabamba ndithi mna ayibo ngedegree umane ubamba ama-piece job ndiyibona uba nantsi i-opportunity ikhona apha emazweni because mna I moved apha last of last year ndithi nazi i-opportunities if you have any degree just come through ndamgayida uba uzoyenza le nale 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 xa ushota ngemali just let me know okanye mhlawumbi just go start nge-passport i-600 wathi 99 ndathi amboverifya i-qualification ndatsho uba imalini uzondixelele ndathi kuzondixelele every step osenzayo ayurongo lo mntana wathi ke yena ke yho ndive ndoba ligweja baligweja bubhanxa abantwana umntwana lixolululabe nxa icinga uba ligweja so nje I'm sure bona ezo zona i-conversation I think uzicrope out kumamakhe because umamakhe ubhadlile umamakhe if uboniswe both sides ngeke andibone ndingumntu orongo so ndizame ukuziconsola ngelithi whatever she said was from a point of disappointment uba mhlawumbi ecimba ndim lo ngafunanga ukumnceda umntanakhe but ke naye wayimosha ngokuyisenda kwi-family group nanoba uyisende kwi-family WhatsApp group i-voice note yam okanye uyisende to someone who sent it to someone yaflyer kanjalo because omakazi nomalume banayo the whole screen voice note yam yini bingebuhlungu inhliziyo yami ndivuke inhliziyo ebuhlungu gave voice note endiyisendele umakazi you know what evidence everyone okuthukeleyo bathumele nawe icala lakho because that's what I was saying ngoba ngathi ngoku mna hayi ke sana umntu seflaye ule phezulu akasasiboni ishilo into kodwa akasasiboni awurongo mntazi all I'm saying is send nawe screenshot
evidence for evidence. Sazibuza imali ka-Forever mba wayisaphi because zange atsho noba wamthenga na uForever okanye kwathini ngoba ndayisenda Ityile. eka-Forever. Ayicace mntazi uyityile. Uyityile imali ka-Forever wayiswele entloko. And mna andimane noba usebenza njani Forever yayize naye i-idea ka-Forever ethi abantu bathenga izinto ntontoni. That as long as istock tshomi xa uthi uthengisa intontoni mna ke ndingulaa mntu ke itshomi yam iyathengisa into ndikhumbula ndithenga ooTupperware kwenye itshomi yam ndingabadingi just because uthengisa ooTupperware. Andibona umntu ndiba yeshem uyazizamela ayisapoti mna ayisapoti bathengisa into ndiyayithenga. No, mna mani nomntazi ne ndiyakuva wena umede uthi bana walk away. Mna ndithi si walk away because she says udaba une-sense. You understand? Mna ndithi after udaba umnike ubungqina ba udaba still says with girl walk away. Yandiva? Mna ndithi masilinde nodaba uthini after udaba athi bana ngentsana yam angasayidi with inyani walk away. Mna nditsho mna wena mine. You ayishame ukuthi ngandiyenza kakuyo. Ayixolo. Ayixolo bana ndingathi nam. And into ebuhlungu ke yazi into ebuhlungu people don't understand into yobana sometimes you go through a lot and uphume kuloo situation. They've just took me back to 2 years of therapy trying to heal from my mom's divorce eyandi-affecta nam. Oh, I'm being taken back ke sana mna funeke ndikhunjuzwe uba umama wayesemagezini. Funeke ndikhunjuzwe uba thina sasitheni like all of those things. oh mani. Xolo mntana womntu mani. Woo. Hayi mani ixolo mntasekhaya mani. Ndacela mani please sugive up. Sugive up mntana womntu please. Hayi sugive up please ungagive up. Hayi mani sugive up mntasekhaya. Love you from a distance and God knows your heart njalo. Nyanisile mntana nomntu. Wena sithando sam sikhona man and I'm really praying that uThixo manje nawe mntasekhaya ixolo mani le niyenza kakuyo. Yo man safeguard your heart as me. Amen. Hayi mani ixolo mntana nomntu va. Alright. Thank you guys. Oh, I just needed someone to listen to. Kule nto yale country kokungamntu uthetha English apha uyawuze usive nesintu kuTikTok uphele lapho. Oh mntana no ndiyaunderstand wena mntasekhaya. No right wena mntasekhaya. Ndaku-understand wena mntasekhaya. Ndaku-understand tu. Yho. Uma ke uphoxakala athi loxo xa evile loo nto mntasekhaya. And sometimes yazi xa unceda umntana omntu khamxelele umama wakhe. I think next time usikumxelela umama wakhe. Wamosilimele. Uyaba nomcabisile mntana. Yho yini mntana omntu. And I thought umakazi mna really was helping us from the goodness of her heart uba ngudadewabo lo and uyambona uba go through ntoni. I mean like mna uba ndinganceda umntana kasisi wam noba ngandenzani ngeke ndibuyele back ndithi wena endakunceda umamakho wayethe or whatever. I was just helping my sister. That's what I thought mhlawumbi uba njengoba sasihlala kwamakazi uba sithathe njengabantwana bakhe or whatever. Yo my dear thought wrong. Hayi mani xolo mntana nomntu mani. I really hope that uThixo mani akuthethelele kumakazi wakho. As you said une-sense ndiyamthanda uThixo athi sense kumakazi. Ngathi mna ndinethemba ukuthi le situation man it's not hopeless ngoba kuthiwa umakazi umuntu une-sense but mna ndithi yo xa umakazi esithi hayi ndisasayida nale yam intsana ndithi mna get out xa eserenentsana yakhe hayi ncame apho ke mntasekhaya. If ifamily yonke xa banika umnqana zitheleleni I'm pro abantu abazithelelele. You know I'm very pro about suthula nenyani. I'm very pro ukuthi suthule nenyani. If yazi inyani ithethe speak your truth. Yeah. All right, so guys, so thank you very much for listening to me. All right, guys. Bye-bye, Stan. Bye, sweetheart. Oh, Jesus, ayibunhleke bethu nani. Hey, bethuna. Hayi mani bethu nani, mntazi mani ube right wethu. And guys, bye-bye yini.
ikhona into